Puilano khulumbaikha. Tini 23 tarik August, chwng tini kaisa kokthum panda khlaikha. Khlaimani uddesho hwnkhe chini 27 tarik August o Delhi dhorna wngnai. Chini Statehood Demand Committee ni pokhoni hoite wngwi chwng aro participate khlainai. Hwnkhe aro program narwkjak kha Federation for New State ni bwkhaktwi, national level ni, all India level ni joto state ni je kwtal rajyo sanai jotono aro phai manjak phainai, chwngbo Tripura state ni wngwi aro manjaknai. Hwnkhe chini joto bahai bahai khe thanglainai chini motamuti jugar khlaijak. Abono karwibo jara naki chini Tripura hani chini a program bo manjaknani muchungnai rokno koboknai, borok jotono phai aro manjakgwi mano hinwi. Hwnkhe chini nangmani tei baki kok chini chairman sir, chini Statehood Demand Committee ni chairman sir bini khuktwi chwng khwnanai ano. Tak yongno koboknai kok sanai. Norok media rokno hambai. Chwng norok bai kok sana bagwi norokbo chini oro phaikha. Ani chini convener Japu Babu saka, plus tabo ang kisisa brief no naio. Federation for New State abo je kwtal rajyo sanai ba agi sanai rok borok bo tongnai. Hwnkhe chwng specially chwngno kobok kha ebong chini photo rok bo borok tlang kha, aro jotoni photo tongo, sabo sabo statehood nai, abo nokni thani bo WhatsApp o rohorjak anw, abo norok kisa awai khai di. Chwng Tipraland santini chwng choyawi no khlai thana hinwi no tabuk jora chwng lama sei tonglaio. Obo chwng kuno political ko naharmung ya. Obo chwng chini Tiprasa dophano mwthangnani movement no, movement hisabe chwng obo yapri selai tongo. Hwnkhe aboni bagwino norok media no phaima bagwi hambai. Tai joto Tripura ni borokno bo ang khakchangma hambai yapharo. Tini 23 August ebong tini no Sixth Schedule mamani bo sal, Indira Gandhi 1984 salo 23 August o Parliament o bill pass khlaiwi chini Tiprasa rokno kaisa lama rwna hwnwi je uansugwi kwlangmani, tini prai 39, 40 bosor kai tongo, kintu tabukbo chwng yokya kho. A yoknani lamao chwng tabuk lam rwo, ebong je statehood manmarokbo North East ni hwnkhlai Sixth Schedule no base khaino mankha, jemon Nagaland, Tuensang district tongmani bo, Sixth Schedule tongmani bo statehood mankha, Khasi Garo Jaintia Meghalaya bo mankha, abo Sixth Schedule tongmani, Lushai Hill district tongmani Mizoram, abo bo mankha. Sixth Schedule hwnkhe puila step rajyo manani kaisa bo yakhrai. A yakhrai kawino tabuk borok statehood rok manbaikha. Chwngbo obono rwgwino tabuk statehood sanlai tongo, ebong je sanani lama thwijanai Indira Gandhi no bini pholano Kaitor bai tongthai hwnwi ang diyaio, karon bo chwngno mungsa kwlang thangmani abo chwng pokhai chaya wngnai. O Sixth Schedule ni dino deo. Bo jagao, bo dino norok thangwi tong andolon ni bagwi? Khwna chwng by train Damtamo thanai. Bo jagao? Jontor Montor. Aro to already IPFT andolon khlai tongo. Norok bo aro logi rinai na nong abo alada wngnai? Bongni bai chini to phero. Abo to tini kok walai hai khlai. Parliament, assembly khe saka CPM no hotongna bagwi se chwng Tipraland thano hwnwi montri saheb saka, nong joto knowledge no tongo, kintu chwng 2009 o IPFT songkama to CPM no hotongna bagwi ya bwle, Chwng ostitto, Tiprasani ostittono narwkna bagwi se chwng statehood san ble 2009 no. Hwnkhe bo khai abo hai khe sai tong khai abo ekta thangwi chini Tiprasani mokolo haduli salma kwlaiya diba. Yang khe sai tongkha Bamfront no CPM no hotangna bagwi se chwng statehood naio hwnwi. Kai kok sama bai samung bai phelai tongkha ble. Borok tini ba thangkha, borok abo just Tiprasa no phemolokna bagwi se thangnaima kwlai ble. Chwngbo san tongo phaibai di. Hwnkhe Tipra Mothano gorona bagwi, kasuna bagwi, abo se ble mung mentality to. Hwnkhe abo to nukha norokbo, 28 tarik March, wngko 2023, wngko sangbadik sommilono BJP party office o alliance twi kok samani Chief Minister tongo, President tongo BJP ni. Borokno swngphuru hwnkhaino Sukla Babu bai Bidhan Babu Tipraland da nang, tamo nwng Tipraland tamo phat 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 bwchai kharmani. Abo to nuk ble. Ebong plus, kuno kuno meeting khai BJP o hap rwmani, flag rwmani bo nuk ble. Abo buptwi doroni IPFT, buptwi doroni Tipraland san. Ang khe public no se kisa swngna muchung sio. Omo hai khe da norok lairi rohor bai sinai. Nong thani kuno public thani kuno bwkha kok salaima kwrwi kha da. No bobo hai ni thokogo, bobo hai ni thokogo khe buti khe thokokjak sinai chwng. Aro tini san tongmani aro to chwng join rwnani proshno ya. Karon borok sabo sanya. Ebong bongni borokni je a jaga phainai rokno ang kisa 28 tarik no sangbadik je borok kok samano kisa post khai rohorkha. Naidi, nwngno borokni nomna hwnwi. Tabuk je norok abo je Jantar Mantar no alada moncho khai, tai onano separate sanai rok bai khaijak. Alada moncho mane chini to Federation for New State. Abo to Baba Ram Kishan Tomar Dev, tai Kamlesh Jha tongbai jotono. Uttor Andhra Pradesh ni Vidarbha, Bundelkhand, tai Gurkhaland, aborok pura tongbaio. Aro chwng khna 27 tarik club wnglainai ta. Jotono club wng. Aro IPFT ba bongni bai chini kuno wngko kwrwi, somporko kwrwi. Chini bai chwng, chwng aro movement khlainai. Movement khlaimani bisingo tei kuno memorandum ba deputation submit rok khainai de? Memorandum to khainai. Tamo khainai ba? Saboni thani khaijaknai? Abo to chwng aro Federation for New State wngwi bo kaisa combine khai memorandum rwjagwi mano. Abo ar thangwi chwng thik khailainai ta, ebong chini bo chwng swnamwi tlangnai. Chwng already swnamjak paikha. Tabuk koijon arok thangnani hinwi norok ba yang chonglaikha? Chwng to abo to tam sanai. Karon chini thani mungsa kwrwi. Borok thani bwswk jon thangkha saimaya. Thangkhana? 150. 150. Thanaino, karon bongni thani prai kwbangma chairman bong yago tongkho. Tongkho. Hwnkhe kisa misa je jaga misrum kwtwi tongkha, ato misrum saro. Chwng khai just tabuk jora pala, nok pala je tongmani, pala kongbrwi to tongono, tai chini thagu boskong tong da. Khub bisi khe 10-12 jon chwng wngnai da, aptwi ta chini. Je jagao BJP sorkar oro bo sai tongo, kendro sai tongo, statehood no karwi se tamo nang sadi, abo khe salai mano, statehood hwnkhe salainani kunu option se yakarliya. Aphuru bo nwng bahai khe puitu, bo puitu twi nai je statehood sanwi ma tongkho, nwng to umor bo chakra wngkha, nwng tamo uansuk statehood mannai or rwnai rok rwnai? Compel wngnai borok salsa. Chwng to we are going to be genocide. Chwng genocide chwng tongkha hwnkhe. Nwng ki o genocide dophano mwthangnani responsible da tong kwrwi? Toma BJP, toma Congress. Abo chwng nai bwlwi. Abo to BJP hinwi nwng to Indian ni tabuk rastro chalok tongo. Nwng kaisa dopha ba, ko, mane swi tok wak ni theki da hamliya wng sinai. Swi tok wak posu pokhi no se tamkhai wildlife sanctuary khlai riwi tono. Chwng hai Tiprasa dophano khai nwng khai pura paisuk ri sinai. Abo se chini question wngnai bwle, nwng rw rw riya abo to polni urni kok se. Chini nara nang chwng je survival nang, abo nwng BJP se uansukdi, nwng Narendra Modi se uansukdi, nwng Amit Shah te uansukdi, riya hwnkhe to, rwse riya hwnkhe to wngya bwle. Tangwi chwng sana nang, rajyo chini tongmani. Rajyo chini tongmani se chwng tak sani ma tongkha. Bo jaga soikha nwng. Hwnkhe nwng nini khai bwkha bibek kwrwi diba? Bo rwya hwnkhe ang saya tongnai hai da. Sani thanai. Salsa le favorable wngano. Paithago sana thangkhe dophano to hamya jotono saimanwi tongkha, hai hwnwi jani demand. Phiyaba tabuk je BJP khai tongnai Tiprasarok, Janjati Morcha rok, borok to separate se thangya. Borok khe to je nijini hano tamni khagnani, orono development se nai hwnwi sai tongo. Baksa to ADC no twi statehood, baksa khe ADC ni phataro. Lukurokno nwng tamo kaisa bai message rwnai je kubui tamo? Kubui hinkhe development onek wngkha. Wngya wngya, development wngrwrwk, chwng ma kharwrwk, ma khaira diba? Jeraina salsa sap tongmani. 52 o Jawaharlal Nehru, Indira Gandhi tubui aro block khai pikya. A block khai phuru CPM rok mana khai kebono rohliya. Robi dail simi te borok tlang khoroksa khorok tlangwi thang sio. Wngkha ble abo develop wngkha block wngkha totong aro Tiprasa khorokbwswk tong. Abo se example chini wngkha ble. Aphuru to kwrwi nini Mohanpur kwbangma jaga se kwrwi ble 52 o. In the name of development, chwng ma kharo. Mwswirang kwchak barwk barwk, toka kosom barwk barwk, mwswirang kwchak kharwk kharwk, mwswirang kwchak khari ma tongo tabuk. Abo to chwng agi chini kok rogo amtwi sable. Tokha kosom barwk barwk, mwswirang kwchak kharwk kharwk. Khari ma tongkha, jai kwrwi ble chwng. Tam bangnani hinkhe, ta bagdi ta. Ekdom kong thangsi di. Bengal sing thangsi di paikle. A lama o se chwngma himlai tong ble. Tei nwng kwthang tongsak choba khai. Choba khai thangnai.